Cyflwyniad i Hunanreoli a Chymorth. Beth yw Hunanreoli a Chymorth? Mae Hunanreoli a Chymorth yn ffordd newydd y byddwch yn derbyn eich gofal dilynol ar ôl i chi gwblhau triniaeth. Mae'n rhoi'r wybodaeth, sgiliau a'r hyder i reoli'ch cyflwr. Chi sy'n cymryd yr awennau. Mae tair elfen i'r drefn Hunanreoli a Chymorth. Tîm gofal iechyd, gwasanaeth ar-lein i gleifion a gweithdi addysg. Tîm gofal iechyd. Bydd gennych weithiwr cymorth drwy gydol eich gofal dilynol. Bydd yno i'ch helpu gyda'ch cwestiynau neu bryderon. Bydd rhywun o'r tîm gofal yn trafod Hunanreoli a Chymorth a pha opsiynau sydd ar gael i chi ac yn trafod beth sy'n digwydd nesaf. Beth yw ddisgwyl gan eich tîm gofal iechyd? Bydd y tîm yn sicrhau bod canlyniadau eich profion ar gael i chi ar y gwasanaeth ar-lein i gleifion. Bydd y tîm yn cysylltu â chi os oes unrhyw bryderon. Mae eich tîm fel arfer ar gael o ddydd Llun i ddydd Gwener. Gwasanaeth ar-lein i gleifion. Cewch gofrestru ar blatfform cleifion electronig o'r enw Fy Nghofnod Meddygol. Beth yw Fy Nghofnod Meddygol? Gwasanaeth ar-lein yw Fy Nghofnod Meddygol a bydd ar gael ar unrhyw ddyfais sy'n cysylltu â'r rhyngrwyd, fel cyfrifiadur, gliniadur, tablet neu ffôn symudol. Bydd y cofnod yn rhoi eich canlyniadau profion a gwybodaeth iechyd arall. Hefyd, cewch gwblhau restr wirio iechyd a hefyd defnyddio negeseuon electronig i gysylltu â'ch tîm gofal iechyd. Mae cymorth ar gael. Siaradwch â'ch tîm gofal iechyd i cael rhagor o wybodaeth. Gweithdi addysg. Cewch eich gwahodd i weithdi Hunanreoli a Chymorth. Bydd y gweithdi'n rhoi'r wybodaeth i chi reoli agweddau ar eich cyflwr. Cewch wybod hefyd sut y bydd y tîm yn cadw golwg ar eich cyflwr, beth sydd angen i chi ei wneud, a sut i ddefnyddio gwasanaeth ar-lein i gleifion. Bydd gennych hefyd lyfryn gwybodaeth sy'n cynnwys popeth y mae angen i chi ei wybod. Byddwch chi ddim ar eich pen eich hun. Mae cymorth ar gael. I gael rhagor o wybodaeth, ewch i Hunanreoli a Chymorth, Cydweithrediad Iechyd Gig Cymru, neu siaradwch ag aelod o'ch tîm gofal iechyd.